But wetin come spoil your marriage? Ukpon we journey. Ukpe olokun. Nuro nigbe. A tailor no always soil. The cloth is your gun, no, na rubbish. The green wey you wear, fun ekete. Mommy B don come disgwagwa Enogie o, e put am for Enogie body woto woto. Wetin cause all this recent saga be say before Enogie marriage, Mommy B and Enogie dey get saga for TikTok. Mommy B come talk say when Enogie need money, he borrow Enogie 150 wey he wan take do document. So Enogie come come out yesterday, come dey disgwagwa Mommy B, say Mommy B no give am any money. Na im lead to all this saga. So make we listen to Mommy B, and also abeg, make una subscribe to my YouTube channel. React to Aproko matters for more. Johnny Kavembo we carry wire ayelala. Uwa igbobo ye we vena na because no yon we aniwe. Orion we no niwe. Uwe vena na. Uri oboy hu. Uwe iga ami imana ri gonwe. Emi ya no ro wa ni. Me we do vogi me. Because azen ima, oso ima. Are you hearing me? Ka yegbe yegbe, ega segbe nugie, ni tama we. Ya zigo me ya yela le na, mana eti we wo, eti wo. You understand me? Na you I give am money, na you will still make me go spend money to we. Uwe zoa. Enogie, were gbe ya tike. Ya ge, because Google am. You go see that abi you don delete all the video. When you dey lie, when you bring passport, dey celebrate. Iye Nora, you and Iye Nora don dey stay that time. I don't know. Because all I know, Iye Nora never start to dey go loleko for Eddie Murphy place. All I know, na when that boy drive you comot for your house. Una wake you na me when you boy. I look all those things. Now I take pity for you. When you ask me, "Mama, I beg, borrow me money." You know, even, "Mama, I beg, do one help for me." You know, even say borrow. Now say, "Which help?" You say your passport be done ready. You no see money to go take am. How much? You say you need 150. You no get, no be 200. All those one wey you dey say you no come know whether na 150 na 200. But you know, you remember that one. You ask me 150, I give you. But I not give you instant because no be you help me find the money. You say, "I promise you the next week." Why you can't send details come? I don't know why all this phone. When I dey store na rubbish, I can't give my junior one. Wipe everything wey dey inside. You for see the receipt because I screenshot and still give you. If I send money to somebody, I must screenshot the pay, give the person. Enogie, why are you lying? You think say if you can't use me, dey do saga after your marriage, e go sweet you. Now your marriage go come last. After we cook we lokune, ebe mama sese. You say, wetin dey want there? If na marriage, nobody do marriage like you. Hey, yeah. Though, the marriage was fantastic. The whole fine. You know, give me I describe what you wear that day. The whole fine, very fine. Food dey, I don't know because they sure. But I see somebody wey dey say, "Yeah, marry anyonu. Yeah, marry anyonu, yeah, zeli, yeah, anyonu." Me, I get the recording. I don't play. When they say, "Yeah, marry anyonu, table now." Area. Eke na nyo na kpo, I no dey te aga, anyo re table. Ya kesi ba avia nyo ye ya ne. Eba e waro ma wa bege ba e be te, e kula no ye tune, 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 ni awal ga, ni when restaurant pa give una. Una for show the make kula. Uwa eko we mama ro izero no paro ye good, good. Anyo waro iye ni we wa ya deni. But ma be say so bonia. But wetin come spoil your marriage? Ukpon we journey. Ukpe olokun. Nuro nigbe. A tailor no always soil. Your cap, that, e no get come. That your red cap was fantastic. That your red cap was organo. But the cloth, is it organo na rubbish? The green wey you wear, fun ekete. Only what was to say. Which you cannot do what follow your cake. You call that one wedding. Abi you no know? Who help you plan the wedding? Who help you arrange am? He arrange the table well, he arrange the food well. Why you no come arrange una cloth well? Enogie. Wey be say, they say the cloth is so expensive. Now you no fit follow your cake. You no fit follow your cake dress. Go look all the wedding wey dem dey do, dem dey follow their cake. Through cake, you choose, through your cloth, you choose cake. Why you no do green if you know say you wear wedding? Why you no do cake wey be green and red and pink? So, abeg, my people, make I play Enogie this thing for una. Enogie gbagba yegbe o. Na only gbese say make I leave you o. Oh, na my brother say make I leave you that day wey I say I no gree. 'Cause your own too much. You go TikTok, you insult me, I go dey look am. I say, make go, small boy. You go Facebook, you go here because you get fans wey dey insult, join you dey insult person. Abi? Enogie, take your time. I no be your mate, eh. My people, make una hear Enogie. No be this one. Na Beatrice Okpaika, now what is start? Na hear am? Beatrice Okpaika say give me passport. He say na my body, na he go take start saga. Enogie kwe amwe na. Why you dey behave like this now? After your marriage, when you no fit relax, you don finish your honeymoon, na? Honeymoon when you no carry your children follow body. Abi you no know what is the meaning of honeymoon? When you dey go honeymoon, you supposed to pack all your children, let them go honeymoon with you. Or you kukuma sit down for house, shut down your video, enjoy yourself for 1 week with your children. You cannot even have patience. Facebook go run, payment go run. All those big, big backpackers when Ade. Money. 2020, I no go lie. Na Beatrice Okpaika, now what is start? Beatrice Okpaika say give me passport money. Make una dey listen. 2020, I no go lie. Make una cut here, make una go give Okpaika. I ask Okpaika for passport money. Una hear am? But before that day, he say no, he never call me for anything. He no ask me money. I told my, no, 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 kaya ye gbene bogbe wa. I'm from Ebokimi o. Aya ye gbene bogbe wa because ya logo we. Ina logo we ya koka we na. Ime he wa o. No wa gbogbe ye gbe do your, just face where you face o. You curse me, I curse you. Let it end there. If not, ya zio boy we that man amu we I give you we am be say. Of a truth, then I never even born Nora, but you never even, na lie. You never even get Nora belle. You never even get Nora belle. You never even plan say your wife go carry belle. Whose trap? Whose trap I fall put? Or where mama, why did you fall for this trap? He won't bring, he bring. He's been insulting me. Me, he get trap. He no get trap. He no get, he wants to, no, let me give am food. He dey find saga, abi? He dey find saga, abi? I just want to play this one for her. Because after marriage, you know say, now I first talk just now, say, after his marriage, he don look everywhere, no saga. Saga wey dey ground na Dion Osagie saga. We pray, pray saga. He don look everywhere, he go say, Okpaika, you no come my wedding. Now I come curse all of them. Oh, Okpaika, yeah, no, no, me. He curse people wey no come my wedding and all that. Let me just play this one for her. Because here say talk and I will say, I just want to remind, not that I will follow and do saga. I just want to remind Enogie. Because now, he say he get Nora belle, na lie. I know when Mama Nora get belle now. I know where he born. You understand? Even before I carry you go APC, Mama Nora never born. When dem dey say four, my people, 4 plus 4, I think e don be 4 years now. 4 plus 4. When Ezeyamu campaign. E never be 4 years now. Which year is that one? Eh? Enogie, go and calculate your brain. Aye, gbe ne bo gbe wa. I don't have your time. Uri go for ne do ati. No ever insult me again o. Uri e why? Na Beatrice Ogbaika, now I want to start. Beatrice Ogbaika say give me passport money. 2020, I no go lie. When I cut here, when I go give Ogbaika, I ask Ogbaika for passport money. Of a truth, then I never even born Nora, but my wife get Nora belle. Na lie. Na lie. You, your wife, I dey remind you. You know why I dey play this one? So that you go go back again, make e sleep again. Because you dey try to remember now whether I give am money o, or I no give am o, e dey that o, whether na 200 o, or no be 200. That's why I wan remind am. Enogie, I want to remind you so that you sleep and think well before you dey go juju place, yeah? They never even dey get belle for Nora. I never even see you and Mama Nora like this, po, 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 that time o. Enogie, let me remember you. The time when that boy drive you outside, you remember the boy when he put una for house, he come drive una. Good morning, sweetheart. Enogie, you remember that guy? I don't know his name. When you are in quarrel, when he take call police, you come run away. You remember? Na that time, na you take ask me the money when I give you. I asked Ogbaika for. I call her on phone and I told her that, "Ah, Mama, I need help o." I no go lie. In case of Asoga Yilala. They go better fast. Can you imagine? Una open una ears wide. Because I do where David na Yahweh, I am born in a river. Because when I dey do my marriage plans, I dey see am when una dey post. Na so you bring passport money for me. And Ogbaika, come. Na my body you for stop to dey do all those lie. When we were here, me not to dey stress myself here well. Igba mi amwe bori. When I ask this mugu for money, then Ogbaika come tell me say, "Man, how much I need?" Me now only tell you, man. That call say I need either 150 or 200. I don't remember again. I go remember you, Enogie. Na 150 now I give you. 150 euro. Now from UK send for you. You dey hear? Enogie, good morning. Enogie, na from 150 euro now I send for you. Because you say without that one, they no go give you document. No be I go. But after you collect the money, after how many days? Who be this wey dey call me? You call me, I come celebrate you. Hold on. Eh? Hello? Good morning. Eh, okay. You dey speaker? Everybody's fine, my darling. Welcome back to work. I wan contribute for this matter. Talk, talk. You back big pass all this their nonsense and rubbish. I be wan even say make I, you see me say I no dey quick do live video since, you understand. If not be this Osage own wey be say I for no even, because every time person have to change. Mama wait, mama wait. No, we dey see everything wey dey happen for the road now. Yes. Na everything you go answer. Because say I will use the word effort of people wey dey take do marriage now. They come feel say they go talk to people anyhow now. As far say I no wan call am that name o, say Enogie agree say yes, me Enogie come mama be. Make you come help me money. Mama, forget the story. Okay. Okay. You too much. Okay. You pass. You understand? As far say you mention that, I don't know why that. I like the word wey you use, so that make me say I wan call into the program. You say, I want make you sleep. When I dey play this big live video again, I want make you go sleep. Make you go sleep, rethink am. Both of una dey talk almost similar things. Number one, he say, He no know whether they don even born baby Nora. No. He no know whether the wife don even get belle. Now you say no. Nothing like that. I wan remind am so that he go remember say I give am money. Yes, man. I won't even tell you say I don't know you and your wife even together. No. Mama, after this video, if you like, make you come, make you do one. No, me I no go mind am. No come out again. No. No come out again regarding this matter. If you like, make it talk from now to Jericho. Both of you are almost saying similar things. It's just for Enogie to accept say, yes, mama give me the money. You say you no know, but you call mama for money. That time they never born Nora. That time they never. He no even, you know wetin na? He no remember whether he don get Nora belle, whether he don born Nora. Let me remind am. Enogie, when people help you, whether you remember it, okay, this mumu na mama. Na mumu matter I go call am. Wetin come dey bring Ayelala for the matter and paper? Because na there e dey born am na. He no concern anybody. Whether na there dey born am, make e dey Ayelala dey go. Because to me, abeg, viewers wey dey watch, make una sit down. As this live video dey go on now, wey mama video, make una dey reason. Is there any case in this matter? Is there anything there? You call her, you call her. She helped you, she helped you. If you finish marriage now, na mama be you want to put for table. Enogie, grow up. Now your people dey call you, dey advise you say no do saga. Somebody called you few days ago. She was online. Your bestie. Na mama be you want to round up. Why una no dey like this? You say when you dey plan your marriage, you dey see wetin. Wetin mama be talk. You called her, you called her. Did you ask for phone from her? Yes. They don phone her at that time. You know say before they go marry, first they insult me. I can't really face am for TikTok. Now my brother Oligbese come say, Enogie na your junior brother, forgive am, leave am, leave am. He go talk to Enogie, the sister leave am. Now I say, okay, I hear. I no come talk to am again, no. Because I no wan follow my brother, they argue, say, you know, because of they respect me for that village. Yes, as they don tell you, mama, there is no case. I don't know whether e pass there or e dey watch. No case dey here, mama be. You big pass all this their nonsense. No, I just wan remind her. No, ya ye bog big be wa. If na you, Enogie wan take just start. He is in a long thing. He is in a long community effort. Una no dey find problem where problem no dey. Una no dey find problem for where problem no dey. If you call her, if this matter go court, Enogie, they go ask you, you seem to be a very name, educated, intelligent man. This first question the judge will ask you. Did you ever call Mrs. Opaita to come and give you money? Yes. Then what is the problem? You come to say, and Nora, they never born baby Nora, and baby. No, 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 Enogie. Call a spade a spade. Enter house. Think of another thing to do. Mama B, good morning, ma. Good morning. That's my contribution. Bye. Oh, bye. Thank you, sweetheart. Thank you, thank you, thank you. My people, you know why I dey do these things? I want make Enogie remember before they swear for his head, not be me. You understand what I mean? So as he say, he get Nora belle. No, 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 no. He no get any Nora belle. He never even get Nora belle. You dey hear me so? That time sef, we still dey saga the Lolo and the Monica. That time never go meet them now. Una dey hear so? That time never go meet them now. Who say you get Nora belle for here? Now Beatrice Opaika, now what is that? Beatrice Opaika say give me passport money. 2020, I no go lie. When I cut here, when I go Even when he asked me, I even asked am say, you know, ask Ivenive. He say Ivenive try well well for her. That's okay. Don't worry. I go. How much you dey find? Say 150. That's okay. I will send it for you. Really, I say, oh yeah, send it is. Send it is. I send the money for her. I ask Opaika for passport money. Of a truth, then I never even born Nora, but my wife get Nora belle when she no go get two times. I ask Opaika for I call her on phone. If to say I know how to find video, my people, I for go find that video where I take join Enogie celebrate. After he bring the passport, he still call me, "Mama, passport don come, he don get document to me." Mumu, I come put powder. Una know na sabi follow person celebrate. Na so I come put powder everywhere. They dance. They dance. Kutu, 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 kutu. Eh? They happy. And I told her Na se we na gbe me, na ya gbe me, o gbe ni we na. Help o. I no go lie. In case of Asoga Yilala. They call better fans. Mona open her ears wide. Because I do where David na ya where I am boy in the river. Because when I dey do my marriage plans, I dey see am when una dey post. Na so you bring passport money for me. And Okpaika, come. Na my body you for stop to dey do all those lie. When women yi, me not to dey stress myself well well. Igba mi ya mwe bori. When I ask this mugu for money, then Okpaika come tell me say, man, how much I Enogie, we ma mi onwa, we got a sick bed, you still come apologize to me. Yeah, we woman na ni Okpaika gbera we. Eken we plan yi ni, just leave me alone and go away. Go and plan your life. I wait all you, man. That call I say I need either 150 or 200. I don't remember any. She can't use wetin be today na Monday now. Okay, let's use today now. She can't use today. Say next week Monday, she go give me o. I come say, okay, mama. I no come ask am again. She no come give me again. Till now. This time when you ask me, I never dey work for hospital. You know how many years I don dey for that hospital now, yeah? I never dey work for hospital that time. I dey work for restaurant, Ivy Chelsea. Now I dey work that time. When you ask me this money, we never even come this house. So we still dey no, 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 no. Enogie. Okpaika man dey gberi go ni gume. If not be so it happen. Okpaika, e dey dey zaga zaga, e dey dey scatter scatter. You are zaga. I give you now till the 20th of October to tell the world that you did not give me that money. If not, you go veboyo. When I go ni menye no give nebo gbere. If you give me passport money, nebo gbere. O nebo gbere. He said, he said, cash man. When I go, when man marry. Ba hustle. Awa bera wa bijua. Wa sun gwe de ne wero wa. E marriage we uni. Na marriage you do so. Na marriage you do so. Contribution marriage. Where you go where you will marriage, no ho ho awagmo. Maybe I born like you egbe. Where you go where you will marriage, no ho ho awagmo. When ho ho ana. No mwere re gbotso. Marry without documents. Uzuwa. You are well plan life, una plan a baby factory. Uzaga. When in Yaki they say they bring, they give you money, why you not go bring Ayela life for them? When marry way animal, they not give you money. Why you not serve the Ayela la paper? Ah, gwabira gwabi you ebe imi no ji. Why you not serve the Ayela la paper? The one always say when we make me ye ne iju no ne bi abina deli baby tisi. Tu ye gbeyo. The one we make me yes boy na yi. Nusungu. Ogba wa yes. Uzaga. Ira bi we. Uma, una see am, he say I must leave Monica. Now that one dey make her cry. He say he wan use am, I dey pity for person now. He say he wan use am do documents. He wan go, "Mama, my passport don ready." You know say for Germany, without passport, they no go give me my documents. Now I give one. Neseme ya gbemo gbenogi. You dey hear me so? Now I give am o. Ijue, obi ashawo no mama. Wa o wa, era bi ju o wa. Oti ashawo, obi ashawo. For national post to reign. Wa wo. Ekwe mu we, when we te we marriage for no relax. Who say saga, o ha mu ogbo. Without saga, no. Without saga, you can't fit. Person wey come abroad, Omo mi wey ya can live why? Na so so beg dey beg. Beg for mama rent, beg for feeding children, beg for baby things, beg for mama things. Eh? What do you want me to do? Eh? How a younger, I will give a younger person. Na pettiness dey carry me go because e no easy for abroad, my sister. It's not easy. When you know the way abroad be, nobody wey go beg you something wey you no go give. No, na so I go do good finish for them. They will come dey curse their mama put. Umana Kamiyan. Okpaika, if you no come out before the 20th, ya ye bebogwe. And if you no answer, I say make dem swear for you. Ni amwe bog meva. You see the way it is. Ile boya to. Ekwe mugwe asionyoge ayelala we ya feed. Ayelala ni ya tawo gbera be live video. Ni awe ayelala gbera. Eva ni we ye nyuhu ye no wa gbo efu. No wa like family we no fun ere ya kwa. Ekwe muwe. We mami e bo we yo ayelala, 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 ayelala. Eva ni ya ye to we ya. We me bo pa be be do. Eva ni opa e bo je ya. O ha ye la ya. You know, you no buy kai passport ya. Gili no. Enogie, Okpaika get passport in wa, wo marry me. We are agree. When you are 2 point something million, we, ni na we Monica, we agree. No, I'm online, sweetheart. I'm using the phone. I'll call you with the other one. Oh. I'm using this phone. Bye bye. In case if they watch me, I'll call you back. I don't know if you are watching me. I give you that money. Eh? Eka we ye me. Okpaika la dele ye me. Na ja wa for swear. Me no say I no ask you for passport money. Okay, you ask me at all. I ask you for passport money. Now last last, now I think you say, Ah. You na minus one. I did lying. Oh gosh. I did lie. I did lie. That phone now they use. People they call me through this line. Guys, let me just leave this mocking. I'm waiting for the paper. Yeah, I no dey owe people money. Today, na people dey owe no give money. Why una no go jealous me? Jealous you? Who dey, okay. Now your people go see the jealousy because I don't see why reason why they go dey jealous you. Because I don't see why the person that don't have document, he can't travel here and there. You know, what did you get? Wait, wait, wait. I get a banner with palo. Now they want na pump. Now they want jealousy put. I don't understand. I'm not getting it. Me, I all leave you. No, okay. Now this part I want me I play come for this thing. Oh, you dey hear me? But you tell the first day, so my no go there. A video look out my year. Who my no go there? But now you say you ask me. You know, I do ye ye gbene bo go go. Don't think that people that no dey serve juju paper like you, your juju paper dey rain like water. Now so you go give women one, you give this, you give that, you give this. I get bored of boy. Come here, here me bog boy we en we uni. No do I no do fi on danyo. Ari kpudu obo we ze wanyo we bo u fi obe. No no u de wa boy na. U look here. U look here pa mi ni no one no do boy. Ebien we one no do on you ko u look here. U look here. Ya o ne bu e. You understand? Who look here? No, I will forget about this man. Me, I know. I just want to play it on my video. If you not go bring juju, me the way for. And wa be the bebo in your way. Cause he go in say yeah, bo. It made me go ya dash people that need money. People are hungry. If you don't have what to use money do, go and share it. Oh, wow. Go and look for something to do with money. Because say your mama dey Ayelala, why you go tear, why you go tear, why you go tear so? Where do I go go and wazekwa? Yeah, as the 1 naira you will buy 150 ni. When women, yeah, it 1 year you were born. No danyo, where is the danyo we bo? U wa ya jo u. We ma buy you wa so. Eso ne me be we bo. You ask them what's the cost. Eso ne wa nyanyo, you ask them what's the cost. Uzuo. I don't know be. Why o wa? The fana moto and do arwa every year, every year. Are you hearing me? Guys, share this video. If I'm not moto no do arwa every year. You understand me? E no be wa don we me me jo ma jo be we aje. Ma me go for me. Iyo bo kan go, no. Na me go go by myself. Are you hearing me? Uri e wa, eh? But my people, let me go. I just come back for work, so let me go and do some two things, you know. I love you guys. Mama, please stop. Stop giving or stop giving your money to Nigeria people. Yes, of course. Because of Enogie now, you will never do good again. You will never do good. When you give them money, they will beat you put. They will even insult you put. You understand me? Rubbish. Let me leave you guys. God bless you guys. Una no go do good for who no like good thing, oh. Ogboma yesi, wagi wesi ne. Why me Enogie for this live video? Everybody that do good for Enogie, Ogbe ya yo. I don't know why. Why are you behaving like that? Even your sister that bring you come abroad, you still beat her for live video. You and your mama beat her. Ungrateful element people. Bye bye.